If you're somebody who is planning to visit Germany or any other Schengen countries for a short stay, then this video is for you. Let's understand what is Schengen visa, what is it used for, and everything else. Now, what is Schengen visa? Schengen visa allows individuals to enter and travel to Schengen area and within Schengen countries, which is a group of 29 European कंट्रीज. मतलब आप एक वीज़ा से फ्रीली मूव कर सकते हो विद इन ऑल द शेंगन एरियाज. नाउ पर्पस क्या है शेंगन एरिया का? इट इज़ फॉर अ शॉर्ट टर्म स्टे अप टू 90 days विद इन अ 180 day period. What is it used for? What kind of people can apply for Schengen visa if they are going for a short term stay up to 90 days within a 180 day period, and if you are going for, let's say, tourism, business, or if you are visiting friends, family, or if you are going for short term study or language course, then you can apply for Schengen visa. It is not valid for long term study, work, or residence. For that you need a national visa. Now let's understand कि शेंगन वीज़ा के 3 फॉर्म्स होते हैं और वो कौन कौन से होते हैं. सो फर्स्ट होता है सिंगल एंट्री वीज़ा विच विल अलाउ यू टू एंटर द शेंगन एरिया वंस. दूसरा होता है मल्टीपल एंट्री वीज़ा विच अलाउ यू टू विजिट द शेंगन एरिया फॉर एज लॉन्ग एज द वीज़ा इज़ वैलिड, सो यू कैन विजिट मल्टीपल टाइम्स. एयरपोर्ट ट्रांजिट वीज़ा क्या होता है? इट अलाउज यू टू कनेक्ट थ्रू द इंटरनेशनल ट्रांजिट एरिया of an airport in the Schengen area during a stopover or change of flights. So it does not allow you to leave the international transit area. So इस टाइप के Schengen visa को हम बोलते हैं airport transit visa. Now, where can you apply for Schengen visa? You can apply for either at VFS Global or German Embassy. Can you work in Germany on Schengen visa? No, you cannot work in Germany on Schengen visa for a long term. For that, you need a national visa. Do you need to know German to apply? No, but definitely helps later. Stay tuned for part 2 where I'll tell you what are the documents that you need for Schengen visa. Follow more and subscribe my YouTube channel.